báwo ló ṣe jálàbí tó ní parọ́ ọba olóòjá lábí tó ní parọ́ bọ́ọ̀ bá fi rọ́kun ó ní jẹun adúgbò fi kún díẹ̀ jálàbí sí ni ó sí nínú mádà tí wọ́n kọ́ lé kéwú jálàbí bá ti máa ṣe jálàbí báyìí kúrò gbogbo ń ta bá ti gbà ń bi jálàbí ọ̀sẹ́jọ́ kan táàrò wájú ọlọ́run gbogbo ń ta bá gbà ń bi jálàbí ẹjọ́ kan táàrò wájú ọlọ́run òsì ọ̀sẹ́jọ́ gbogbo àfọ̀n jálàbí gbogbo ń ta bá wù ọ gbà lórí jálàbí kò sí ẹjọ́ kan èwo ní jẹ́ pé 419 kò sí ní ti jẹ́ 419 kò sí. ẹ̀gbọ́n àfọ̀n jálàbí pátá ní òròjọ́ wájú ọlọ́run kò só jálàbí tí ò ní kúnlẹ̀ rojọ́ kò só jálàbí tí ò ní kúnlẹ̀ rojọ́ ntí ó kù tí ó la gbogbo jálàbí òun ni tọ́ba wọn dáadáa rẹ̀ tọ́ba ní kó fún wọn dáadáa rẹ̀ ọkọ̀ dá àwọn àìdá nìkan ní ọ̀rá yìí lọ. jálàbí báwo ló ṣe jálàbí. farabalẹ̀ kọ́dà ọmọ tó ń ṣe yahoo búrábù ní wọn náà kan. náwó kò lè wọ iná kankan tí ó wò sí. àwọn yahoo wọn wà wọná wọn bá máa fà wọn lọ. ẹ̀kú ọ̀lọ́ba ní iná. gbogbo nǹkan ti dàrú àsìkò tá a wà yé èso àsìkò tá ẹnìkan máa ní kí ẹnìkan.